RVA a ngai nu le pa, u le naute, Misiangthote cih thulupi nuai pan Misiangtho Paulinus tangthu hong hawmsawn ning. Nola khua Sayadaw ahi Paulinus in AD 355 kum in Pontus gam ah suak hi. Paulinus in lai lamah a minthang mahmah ahi Ausonius kiangah pilna sinin kuamah tawh kibang loin midangte sangin theizaw in pil mahmah, siam mahmah hi. Mi khempeuh in ama siangthona, lai-at siamna, a lungsim hoihna le a omsiamnate pakta mahmah uh hi, ci-in Misiangtho Jerome in gen hi. Pontus gam ulian ahi a pa mun a ngah ciangin Paulinus in Italy gam, Pontus gam le Spain gamte ah tavuan lenin om hi. AD 390 kum in pension la-in Aquitaine ah kituah hi. Tua khua ah Sayadaw Delfino in tuisawpna pia hi. Amah Theresia tawh kitengin ta khat nei uh a, a tapa a sih ciangin a nupa un a siangtho nuntakna tawh kalsuan dingin kiciam a, a neih a lam khempeuh uh mizawngte pia uh hi. Tua khit ciangin a lawmte pawlkhat tawh Naples khuagei-a om Nola khua ah zatehte zuih ding thukhunte zui-in om hi. A cimawh mite huhin kumsialin tua khua a cing a kem Misiangtho Felix pawi pahtawina-in lai gelh den hi. Ama siangthona minthang mahmahin Nola khua Sayadaw dingin teelna ngah hi. Tua bangin Sayadaw dingin teelna a ngah ciangin amah in lungduai tak le ngaihsutna lianpi tawh Nola khua Sayadaw vaipuak pen AD 431 kum a sih dong mahin citak takin sem hi. Misiangtho Paulinus aw, kote a dingin thu ngetsak tan.